Séés najíníídę́ę́' nááshąʼ, yóołgeidząíídę́ę́' nááshąʼ, tsa'á naagéí bik'eh hoozhoon. Yá'át'ééh, and welcome back to the Navajo Cultural Arts Program Language Series, Bee-éédeł Íní. In today's segment of Bee-éédeł Íní, we learn more about the cultural teachings of the Navajo basket. But before we get into that, we are joined by Navajo language instructor Thomas Little Bend Jr. from the School of Diné Studies and Education. He is here to introduce key phrases and vocabulary related to this segment. Séés najíníídę́ę́' nááshąʼ, yóołgeidząí. Yá'át'ééh hółta'éh. Díjí éíts'aaʼ baa hane'ígíí saa chǫ ínígíí éí ła' bídahwidiila'ááł. Ts'aa lá háadę́ę́' hazlį́į́ʼ? Where do baskets come from? Ts'aa lá háadę́ę́' hazlį́į́ʼ? Ts'aa lá háadę́ę́' hazlį́į́ʼ? Nááná. Ts'aa lá háadę́ę́' hazlį́į́ʼ? Ts'aa lá háadę́ę́' hazlį́į́ʼ? Ts'aa lá heiit'éego baa hane'? What is the story of the basket? Ts'aa lá heiit'éego baa hane'? Ts'aa lá heiit'éego baa hane'? Nááná. Ts'aa lá heiit'éego baa hane'? Ts'aa lá heiit'éego baa hane'? Ts'aa iiná át'é jiní. The basket represents life. Ts'aa iiná át'é jiní. Ts'aa iiná át'é jiní. Nááná. Ts'aa iiná át'é jiní. Ts'aa iiná át'é jiní. Ałníí góne' bigháh hoodzánigíí éí hajíínéí át'é jiní. The center of the basket is emergence. Ałníí góne' bigháh hoodzánigíí éí hajíínéí át'é jiní. Ałníí góne' bigháh hoodzánigíí éí hajíínéí át'é jiní. Nááná. Ałníí góne' bigháh hoodzánigíí éí hajíínéí át'é jiní. Ałníí góne' bigháh hoodzánigíí éí hajíínéí át'é jiní. Łichíí'ígíí éí nááts'íilit át'é jiní. The red ring is a rainbow. Łichíí'ígíí éí nááts'íilit át'é jiní. Łichíí'ígíí éí nááts'íilit át'é jiní. Nááná. Łichíí'ígíí éí nááts'íilit át'é jiní. Łichíí'ígíí éí nááts'íilit át'é jiní. Ts'aa lá heiit'éego choo'į́? How is a basket used? Ts'aa lá heiit'éego choo'į́? Ts'aa lá heiit'éego choo'į́? Nááná. Ts'aa lá heiit'éego choo'į́? Ts'aa lá heiit'éego choo'į́? Ts'aa yaa ninátį́į́? A basket is a drum. Ts'aa yaa ninátį́į́? Ts'aa yaa ninátį́į́? Nááná. Ts'aa yaa ninátį́į́? Ts'aa yaa ninátį́į́? Ts'aa éí azee' bee naakáh. A basket holds medicine. Ts'aa éí azee' bee naakáh? Ts'aa éí azee' bee naakáh? Nááná. Ts'aa éí azee' bee naakáh? Ts'aa éí azee' bee naakáh? Ts'aa biyi'táá ágis. A basket can hold yucca suds. Ts'aa biyi'táá ágis. Ts'aa biyi'táá ágis. Nááná. Ts'aa biyi'táá ágis. Ts'aa biyi'táá ágis. Ts'aa biyi'dóó gad ádin yidą́. A basket can hold traditional food. Ts'aa biyi'dóó gad ádin yidą́. Ts'aa biyi'dóó gad ádin yidą́. Nááná. Ts'aa biyi'dóó gad ádin yidą́. Ts'aa biyi'dóó gad ádin yidą́. Ts'aa biyi' ha'a'aa jigo ch'í hool'á. Point your basket to the east. Ts'aa biyi' ha'a'aa jigo ch'í hool'á. Ts'aa biyi' ha'a'aa jigo ch'í hool'á. Nááná. Ts'aa biyi' ha'a'aa jigo ch'í hool'á. Ts'aa biyi' ha'a'aa jigo ch'í hool'á. Ch'é átiin, pathway. Ch'é átiin. Ch'é átiin. Nááná. Ch'é átiin. Ch'é átiin. Díí ts'aa bina'ntinígíí éí ła' baa hashneʼ dooleeł. Díí na'ntinígíí éí Thomas Yellowhair bits'ą́ą́ dóó haneʼ. Hatáá ła' biyi' ts'aa yaanítíigo, ts'aa yilg'aałgo bee biinééʼ diits'aʼ. Ha'a'aa jigo ch'í hool'áago ts'aa yaaniitíí. Diné dóó asdzání ałhaa bit'ee'níiłgo ts'aa yiyi' dóó naadą́ą́ ch'iiyáán yiłts'á. Kinaaldá hólǫ́ǫgo ałdóʼ ts'aa azee bee naazką́ągo choo'į́. Ts'aa ałdóʼ biyi'táá ágis nahagháago. Ts'aa doo ák'izhdeet'aa da jiní. Doo jidíníséé da ła jiní. Ts'aa bidááʼ gónaa ahééʼ ílkadígíí éí t'áá ła' ají ałtsoo ál'į́ jiní. Shizhé'é, háadę́ę́ʼ lá diné ts'aa bee hazlį́į́ʼ? Niʼ hodiłyił holyéedi ts'aa ał'ąą ádaat'éego hólǫ́ǫ lá jiní. Doo tł'izhii ts'aa, dóó yoołgaii ts'aa, dóó bááshini ts'aa, dóó diichiłí ts'aa hólǫ́ǫ lá jiní. Ts'aa k'ad choo'į́nígíí éí akéédę́ę́ʼ hazlį́į́ʼ jiní. Díí ts'aa éí nitł'iz ałtaas'éí bee hadilyaa jiní. Na'ashéí asdzą́ą́n éí bits'ą́ą́ dóó ts'aa ál'į́ bóhoo'ą́ą́ʼ jiní. Łichííʼ dóó diłyił dóó łigaiigo éí ts'aa bee ndaashch'ąąʼ. Ts'aa biyiin éí naakits'áada godashijaaʼ jiní. Ts'aa áłtsé ályaayę́ę éí bee éí hózan jiní. Binahjįʼ nihikéyah biyi' neidá dóó dziłdį́į'go naaznilígíí biyi' neidá. Tószhe yáazh éí tóneinilii áyiilaa jiní. Yoołgaii asdzą́ą́ dóó asdzą́ą́n ádleehí bik'įįʼ bíi'ohyę́ę bee. Ts'aa biyi' naashch'ąągíí lá ha'át'íí ádaat'é? Ałnííʼ dóó ha'noots'eeʼ dóó éí hajíínéí át'é jiní. Diłyiłgo Dahnaazniłígíí éí dził dóó k'osishchį́į́ ádaat'é jiní. Łichíí'ígíí éí nááts'íilid át'é jiní. Ha'á ahjigo ch'í hwanít'i'go éí ts'aa' ninátį́į́ jiní. Éí atiin át'é jiní. Nish náájígo yee nida'ach'idígíí éí ts'aa' ba'ádígíí ádaat'é jiní. Nish tł'ajígo yee nida'ach'idígíí éí ts'aa' baką'ígíí ádeele' jiní. Ts'aa' babaa gónaa názt'i'ígíí éí gad bi'iil bee'élyago át'é jiní. Díí abaa gónaa názt'i'ígíí t'ááła'ají ałtsoo ájiił'įįh jiní. Yołgei asdzą́ą́ shį́į́ ákót'éego hash'ééłti'í naabineeztą́ą́' jiní. Ts'aa' íl'į́ naa'nitin bik'ehgo é'él'ínígíí ísh ła' dahólǫ́? Ts'aa' ájíléégo Hózhdísingo íl'į́ jiní. Ła' áden yileehgo dį́į́' yiłkááhji' ni' kójiił'įįh jiní. Asdzáání ba'áadii yileehgo ałdó' ts'aa' nálkat ni' kóyiił'įįh jiní. Yiltsą́ągo ałdó' doots'aa' íjíł'į́į da jiní. Díí naa'nitin ts'ídá nizhónígíí ádaat'é. Nihił ííshją́ą́ ínisinígíí bee áhé niidzin. Yaat'ee sha'áłchíní, k'ad éíyaa' nánahídídééshkił. Ts'aa' ałníí dóó ha'oołt'ónígíí lá ha'át'íí át'é. Hajíínéí jiní át'é. Ó', hajíínéí át'é jiní. Łichíí'go nit'i'ígíí shą' ha'át'íí át'é. Nááts'íilid át'é jiní. Ó', łichíí'ígíí éí nááts'íilid át'é jiní. Ts'aa' lá gheit'éego chodaail'į́. Hat'aalgo yaa ninaatíí. Ó', ts'aa' hat'aalgo yaa ninaatíí. Nahagháago ts'aa' biyi' tá'ágis. Ó', nahagháago ts'aa' biyi' tá'ágis. Ts'aa' ál'į́ naa'nitin bik'ehgo é'él'íní ła' deeyinóóshí. Ts'aa' doo ák'ízhdiit'aa da jiní. Ó', ts'aa' doo ák'ízhdiit'aa da doo jídinisééh da jileeh jiní. Ła' náádayónóóshí. Ha'á ahjigo ch'í hwanít'ii éí ts'aa' naatin. Ó', ha'á ahjigo ch'í hwat'i'go éí ts'aa' naatin. Nizhóní. Ahéheeh, thank you. Tune in next Wednesday for the next segment of the Navajo Cultural Arts Language Series. See you next week.